Дами и господа, този поздрав е специјално направен за Шишо, најголемиот Вивански с најјаки и мощен джип Хикс-5, најсилниот, няма кој да го бие Вивански. За најдобрија Холандија, за Шишо патрона. За најголемија, за Шишо патрона. Човека с најмногу душмани Вивански, но всички знаят, че Шишо е човека на колите и парите, всички други мълчите пред Шишо патрона. Хајде брат ми Шишо бала, Панардан и Холандија, с Хикс-5-ицата черния кошмар, няма по-бърза и мощна от твоята. Всички други са реплики, нека да го знаете от на Шишо. Черния кошмар бояк няма, Шишо па-бардан. О, Ивански, всяка майка Шишо патрона не ражда. Той е малко вълк единак и силе будбар от джипо. Вали гарми на Шишо патрона, пак му върви Холандија, той е човека. Канадикет от бала Шишо е веса, ке душмай мундарес, много душмани без Шишо, много бе братко. О, Шишо патрона! Најголемија, има жена кашта палат и најкрасивите деца и највеќе најмощниот джип. Вали гарми на Шишо патрона, пак му варви Шишо патрона. Бе неошумен душман, на себе равен ман. Душмани многу, но Шишо не му показава. Патрона си машина, оде си легендата на Холандија е Шишо патрона. О, баре думу како баре Вилеско, е Шишо патрона од Имански с најмощната Хикс-5-ица. Дами и господа,